Nok bukcha manwi borok kwrwi sani hapkha sikok, khogwi twlang thangjakha gas cylinder kwnwi, inverter kaisa tei rignai kang bachi khobwi juda juda manwirok. Lefunga thanani bising khobjak Lefunga Wasika amchaio nogo borok kwrwi phuru sikok happaimani koktwma. O patimung rwksawi nokphang saka borok nogo kwrwi, aphuruno sikok borokni nogo habwi gas cylinder kwnwi, inverter kaisa tei panda phuru manmani rignai kang bachi hai khogwi twlang thangjakha sikokrok bai. Kha mithikmung Somir Debbarma mungwi bini yak tongwi mano hwnwi nogo sikok happaimani rwksawi sai khna rwkha nokphang Shiba Debbarma. Ni nok nukhungni je manwi khwnwi jeta gas cylinder kwbangma dal bidal kwbangma manwi twlangjakmani. Emne buphuru khokjakha nok? Mo khokjakma hwnkhe thanai mas ni aswk date to saimaya, tamni bwswk nogo kwrwi. Thanai maso? Thanai mas rogo ta nogo kwrwi. Erpore khokjakha thanai mas wngkha o maso bo idani hapkhana borok kajoi ri rok bo kwrwi wng thangkha. Onekta. Tam tam manwi rokom khaimne? Manwi hwnkhe to first to hwnkhe gas kwma hwnwi khna. Ang to nogo kwrwi a somoio. Ang bo to ani bwrwini para thangjak. Hwnkhe yang babu song bo oro tongya. Borok bo to chamaina se tongo, Patni o. Hwnkhe ba saimalaiya. Buphuru koi tariko jani kwma kha hwnkhe salsa babu song nogo phailai phuru borok khe gas duita kwmajak nukha. Gas duita kwmajak no phuru chwng aphuru thana o FIR rok khaiya kho. Hwnkhe gas duita kwma bo sabo kemisa kwma khna hwnwi. Wansuk kha tamni aswk guruttopurno riya, important riya ta. Aswk manwi rok twlang liya na. Teisa phuru nokni borok rok no yang twi lai phuru hwnkhe gate rok khulukjak nukha, doga khulukjak nukha hwnkhe sahor kha. Sahorwi pai naimani, ang room ungkuluk digi abo last o phunukgano. Hwnkhe ajikholo bo inverter rok kwrwi. Hwnkhe inverter kwmajak kha, aphuru hwnkhe uanama sisa wng thangkha. Inverter to gas kwma kha, inverter kwma kha hwnkhe chwng thana o tamo missing complaint rikha ta. Nokni robbery case ni. Hwnkhe erpore thanani borok rok bo tabuk Tai tam tamo manwi rok kwma kha emne? Manwi kwma kha gas, hwnkhe inverter, inverter ri, rignai 50 ta set ani bwrwini. 50 ta. Tai casual je chumani ri rok. Jemon, tamo nai, casual ta bwrwi rokni. Hwnkhe aborok kwma kha hwnkhe ani bo blazer rok, hwnkhe Kalabarini je mukumu, gamla, chwraino je first achai phuru tukurmani a gamla rok sudu kwrwi. Gamla, jemon dek, amtwi rok, amtwi manwi rok kwbangma manwi kwma kha. Hwnkhe Ashirbad phuru Kalabari phuru chwngno je gift rwbaimani lukurok. Hamjagwi keba chajagwi hamkraini bagwi rwmani aborok bo kwrwi kha. Amtwi rok hwnkhe tai jemon bibhinno chikon chikon manwi rok bo tongo. Kenchi, jemon chakur, Emne chosma gori rok. Emne nangkukmani manwi jotono khogwi twlang bai kha. Khogwi twlang thang bai kha. Emne tabuk thana rogo complain rok da khai kha? Complain khai kha. Samni bung twi rok khai kha? Somir hinwi ani mane nok ganani no ari gana ta. Somir Debbarma na? Somir Debbarma ta. Bini saka o wngkha khaijak ta na? Bini saka. Nongni emne nwng khai tam rok khai thung? Ang khe to haino tabuk se poito rok bebsa rok khai. Emne obo hai khe kwmawi bahai rok bwkha rok? Bwkha to onek no tong thokya, tamni ba aswk din baluk kha maya. Hwnkhe khoka khoka ri chum sudu khoka nijini boto ani bihikno kaki kwlaio. Ano kaka kwlaio somoio, current kwrwi phuru rogo mobile rok charge rw phaio. Bini kaki saichung nogo bo. Hwnkhe bini bihik rok bai bo phaiwi rok mobile rok charge rwlai rok kaham kwrwng khe tonglaimani. Asa khaimaya je o borok motwi wngano hwnwi. Hwnkhe tabuk to motwi khe se kwma kha nijini borok se kwma o. Mobile rok bo da kwma kha, emne rangchak risa rok bo da kwma kha? Rangchak risa rok le kwma liya, ani bwrwi abo bo ayang o posting jokhon thang phuru bo a rangchak risa rok bini je manwi nangmani no khe bo twlang kha ta. Hwnkhe o rangchak risa rok khe to kwma liya. Jemon rignai ri, rignai ri rok kwma mani khe belai chajak liya bobo. Tei bo office rok laisuna nango. Kaisa kainwi ya. Kaisa kainwi ya. Rignai se 50 ta hwnkhe casual ri. 50 ta. Nogo jemon kamung chumung baire rok thangmani. Rignai to borok sob somoi sini borok to kanwi tongya. Important phuru kano. Hwnkhe aborok bo kwrwi bai kha tabuk. Tamni bagwi twlang khana o mo rignai rok tamo samungo phwnangna bagwi? Abo to a borokno man kha hwnkhe bono sai mansinai tamni bagwi twlang khana. Tabuk bo bini bo tamo uddesye twlang kha. Hoito se bo rang kar nangjak khana. Hwnkhe kwbangma wngkha tam bono khoknai borokno to tai tamoni sajani bo to thik ase aswkno rang kar nang nokni borokno sani mankha bo. Bihik bwsano sani mankha bo. Hwnkhe bo tabuk oro manwi khoka bolte no bobo tabuk sana ang sana se motoliya ta. Bo to oro nok borok kwrwi nukha, manwi kwbangma nukha. Uansukna je oro ang kwbangma manwi khogwi ang ani enjoy khai tongmano. Omtwi phano ni uansukna. Omtwi ta. Emna hapma khe biyang tei hap? Hapma hwnkhe ko yang twi wngna. Puila khe ang uansukmani moto. Omo hwnkhe garage ta do first no hapma. Ko yang twi hapmani lama ta. Ukuluk tei hwnkhe mo oro to gari rok tongma ta chwng. Hwnkhe aphuru to gari bo to babuni yago se. Yang to khulokjak mano o dorja. Khe to khulokjak mano. Ang to aswk sijak ya, babu song je sabo ma ta. Hapma khe yang twi hapkha na? Yang twi khe yang twi hapna je idea. Tamni ba moto tin to moto na kok ya, moto khulugwi no man tongo kisa bo. He diba? Kwbangma lukurok rignai paina bagwi kwbangma borok tabuk gas cylinder rok painani bwkhak tei chaitogo kwlai khe mankhe je bo narwk rwo. Hai ba rignai rok bo kwlai khe mankhe bini yakni phano paina rwnai nini to rignai kwlai se. Jate obo hai rokno tongmungno sai mankhe romna bagwi tamo kwcharnai? Ang kwcharmung khe hai se, jodi a borokno nukha hwnkhe je jaga nugo, a jagano romwi tongna wngthung. Hwnkhe er pore romwi tonwi bono chwngno phone khaithung, phone khai eko thanani borok thangwi bono naharwi ani manwi rok recovery wngna bagwi. Hwnkhe chwng to rang ri bir ya, tamni rang ri jodi chwng aswkno nanani hwnkhe bongni yago chwng parents no wngkok khai. O kamini mung? Kamini mung hwnkhe Rammohan Para, West Tripura, PO plus PS hwnkhe sini Lephunga. Lephunga na? Borjong Nogor under o ta. Sini. Mane Borjong Nogor wngkok kwlai ta. Tahan bono hisab rok sini PS to Lephunga PS kwlai, tokhono chwng Borjong Nogor no. Agi to Borjong Nogor no khop le na. Sini moto wasikha. Wasikha hwnkhe bisir bak sini baio. Emne khe kagoj potro hwnkhe Rammohan Para. Nini mung? Ani mung kha Siba Debbarma. Je o manwi khongnai kami, kami amchai rogo phalnani thangwi tongmungno lukurokni mokologo kalai tongkhe romna bagwi kwchar hai se bole. Kwchar thai, abo se. Hwnkhe je jaga mano, please nokno jotono no koijao, je jaga on the spot mano, norok romwi mano, tamni thanani bo kaisa already chwng bo khai rijak, FIR khai rijak, norok bono romwi aro tonwi chwngno contact khai mano, epore chwng bono phaina phainai, tai thanani hoite thangwi bong borok bai manwi rok recovery khai pai. Aphuru স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই।